Lakha 14 Korkanthi constituency along BJP asong pen MAC kilik karjapdun Raju Tisso aphan kepahaiji aphan pura vote kerek along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen Korkanthi arat aphan ason ason kachingthur asai mo klemponpo pusi lamchak pitekang. Lasonsi Samelangso pen Arlong Buti pen kacheleng atovar pamesenpo lapente Paklongkam pen Kalibhiti kacheleng atovar haihui sitame pamesenpo pu pen chenglok penang an ason ason kachechak asai dengpon. Bonta pherangke atum karju Article 244A mate Hemprek kangthim aputhak ke karju ahut ke Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen lamthe kevoi abangke klardak kalidet asonsi thekponlong. Lapen inglong aso kalidet atum ta Sixth Schedule alongri arlo longle namlong patta haihui selam long pu aputhak sitame Chief Minister ahin pen pherangke athengno lamthe kejaipon ke lahaihui aron atang ke council arideng si do, state gov atum kali pusi thantekang. ইয়াতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে already central গভৰ্ণমেণ্টক মোদীজীক আহোঁতে মেমৰেণ্ডাম দিছে এইটো ছাবজেক্টৰ ওপৰত। ডিৰেক্ট ফাণ্ডিং, গোটেই সুবিধাবিলাক কাৰ্বি আংলঙত। আৰু বোলে বেলেগ অন্য জাতীয় কাৰণেও তাৰ পৰা ছিক্স শ্বিডিউলৰ অন্য জাতীয় কাৰণে মাটি কিনা বেচা হ'ব বোলে ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াৰ বিষয়ে। কাৰ্বি আংলং কাউন্সিলৰ ওপৰত কথা, তাত ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ একো ভিউ নাই। এইটো কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি, কাৰ্বি আংলঙৰ সম্পত্তি গোটেই ছিক্স শ্বিডিউলৰ ৰাইজৰ। ইয়াতে ৰাজ্য চৰকাৰে একো মন্ত্ৰিত্ব পোৱাৰ এটা কথা ওলাই আছিলে, এই বিষয়ে অলপ ক'ব নেকি? এইটো আমাৰ ইলেকশ্যনটো হৈ যাওক, তাৰপিছত। মন্ত্ৰিত্ব কাৰোবাৰ কৰ্তন হ'ব নেকি, ছাৰ? নাই, কৰ্তন নাই। Dokmoka pen birta pangdapon Jirsong Tokbi, News 24 Karbi Anglong.